Mi mentor, el gran rojo maestro del Rioja Rojo, me miró con desprecio y dijo: «Tú no eres nada sin mí». Pero cuando el premio nacional cayó en mis manos, su corona de espinas se convirtió en mi espada. El verdadero impostor era él. Yo era el hijo pródigo de las viñas de La Rioja, nacido entre hileras de tempranillo que se extendían como venas abiertas bajo el sol implacable de Logroño. Mi nombre es Javier Ruiz, y desde niño, el vino no era solo una herencia, era mi sangre, mi aliento, mi maldición. Mi padre, un enólogo humilde que había muerto joven dejando deudas y sueños a medio fermentar, me había enseñado a leer el terruño como un libro sagrado. El vino miente menos que los hombres, hijo, me decía mientras sus manos callosas exprimían los racimos. Yo creí en eso. Creí en todo. A los 25, conocí a don Álvaro Mendoza. Él era el rey indiscutible de las bodegas riojanas. Un hombre de 60 años con ojos como barricas envejecidas. Dueño de viñedos eternos. La finca que producía el reserva que embriagaba a presidentes y poetas. Yo era un don nadie. Un aprendiz con un diploma fresco de la Universidad de La Rioja y un lote de tierra heredada que apenas daba para un garrafón. Pero Álvaro vio potencial en mí. O eso creí. Me uniré a ti, le dije una tarde de vendimia, cuando el sol se hundía como un puñetazo en el horizonte. Él sonrió. Esa sonrisa que ocultaba colmillos. Ven, Javier. Te haré un maestro. Fue mi salvación. Me mudé a su bodega, un laberinto de piedra y roble en las afueras de Haro, donde el eco de las prensas parecía susurrar secretos ancestrales. Trabajé como un esclavo, de la poda al embotellado, durmiendo en un cuartucho que olía a levadura y ambición. Él me enseñó trucos que ningún libro menciona, como equilibrar la acidez con un toque de roble francés, como leer el mosto como un confesor lee pecados. Yo lo adoraba. Era mi padre postizo, mi dios pagano. Pero los dioses exigen sacrificios. Un año después, propuse una nueva cuvée, un Rioja joven con notas de vainilla salvaje y bayas silvestres, inspirado en las viñas olvidadas de mi infancia. Es revolucionario, le dije, temblando de orgullo mientras le servía la muestra en una copa de cristal fino. Él la probó, giró el líquido como si fuera veneno, y escupió. Literalmente escupió sobre la mesa de cata, salpicando mis notas manuscritas. Esto es una abominación, muchacho. ¿Crees que puedes innovar? Tú no entiendes el alma del Rioja. Eres un rojo parásito rojo chupando de mi grandeza. La sala se congeló. Estábamos en la gran sala de catas, rodeados de sus socios, banqueros de Bilbao, críticos de Madrid, y mi propia madre, que había venido desde el pueblo para verme triunfar. Ella, con sus manos nudosas de viuda, me miró con ojos que decían huye. Pero yo no huí. Intenté defenderme, don Álvaro. Es solo una idea. Podemos refinarla juntos. El río. Una risa que retumbó como un corcho saltando. Juntos. ¡Qué gracioso! Tú estás aquí por lástima. Tu padre era un fracasado, y tú eres su eco. Sal de mi bodega antes de que te arrastre al barro contigo. Me echaron esa noche. Literalmente, 2 capataces me arrastraron por el patio empedrado, mis botas dejando surcos en la tierra húmeda. La lluvia caía como lágrimas de los cielos riojanos, y oí a mi madre sollozar detrás. Javier, no respondas, gritó. Pero respondí. Grité, esto no termina aquí, cabrón. Te juro que te verás caer. Él se asomó desde el balcón, silueta negra contra la luz de las lámparas. Prueba, muchacho. El Rioja no perdona a los necios. Esa humillación me rompió. Volví a mi casucha en el pueblo de Cenicero. Un agujero de paredes agrietadas y ratas que correteaban como mis pensamientos. Mi madre me encontró allí al amanecer,
acurrucado en el suelo con una botella de su propio vino barato. Hijo, el orgullo es como el vino, si lo dejas fermentar demasiado, se vuelve vinagre. Intentó consolarme, pero yo ya no era su hijo. Era un lobo herido, lamiendo sus heridas en la oscuridad. Pasaron semanas. Intenté trabajar en otras bodegas, pero el rumor se extendió como humo de quema de poda. Javier Ruiz, el pupilo loco de Mendoza. Nadie me tocaba. Mi tierra yacía fallida, las vides marchitas por negligencia. Y entonces, el golpe final, recibí una carta notarial. Álvaro reclamaba mi receta, esa cubé que él había escupido. Propiedad intelectual de Viñedos Eternos, decía. Había registrado mi idea bajo su nombre, meses antes, en una trampa que yo, ciego de fe, no vi venir. La rabia me consumió. No era solo el robo, era la traición. Él me había usado como un trapo para limpiar sus barricas, extrayendo mis ideas para pulir su legado, y luego me descartó. Juré venganza esa noche, bajo la luna llena que teñía las viñas de plata ensangrentada. No sería un asesinato vulgar, sería algo peor. Le robaría su corona, su nombre, su alma. Haría que el mundo probara que el verdadero maestro era yo, y que su Rioja sabía a cenizas. Pero la venganza no es un río recto, es un laberinto de espinas. Empecé pequeño, vendí lo poco que tenía para comprar uvas de segunda mano. Fermenté en garrafones oxidados en mi sótano. Trabajé solo, noches enteras midiendo taninos con manos temblorosas, soñando con su rostro escupiendo mi vino. Mi madre me rogaba, déjalo ir, Javier. El odio te come vivo. Pero el odio era mi levadura nueva, la que hacía burbujear mi determinación. 6 meses después, envié muestras anónimas al Concurso Nacional de Vinos de España. No puse nombre, solo una etiqueta, sangre de traidor. Esperé, con el corazón latiendo como un pistón. Y entonces, la llamada, felicidades, señor Ruiz. Su vino ha sido preseleccionado. Mi madre lloró de alegría, pero yo sonreí con dientes afilados. El juego acababa de empezar. El camino hacia la redención era un sendero minado de recuerdos que yo había enterrado bajo capas de mosto y mentiras. Volví a las viñas de mi infancia, no como el niño soñador, sino como un exorcista persiguiendo demonios. La Rioja no había cambiado, las colinas ondulantes de Ezcaray, los pueblos dormidos como viñedos en invierno. El Duero serpenteando como una vena principal que alimentaba nuestro orgullo colectivo. Pero yo sí. Mi espejo ahora mostraba ojeras como barricas quemadas. Una barba incipiente que ocultaba una mandíbula apretada por noches de insomnio. Empecé a reconstruir. Compré un molino de prensado usado en un mercado negro de Pamplona, financiado con préstamos usurarios que me ataban como cadenas. Pagarás con intereses, Ruiz, gruñó el prestamista, un gitano con ojos de halcón. O con tu alma. No me importaba. Cada gota de sudor que vertía en esa tierra era un clavo en el ataúd de Álvaro. Pero las sombras del pasado no se disipan con el alba. Una tarde, mientras podaba las vides, apareció Elena. Ella era la hija de Álvaro. Una mujer de 30 años con el cabello negro como tinta de etiquetas antiguas y ojos que prometían tormentas. La había conocido en la bodega, en esas noches de catas donde el vino soltaba lenguas. Hubo algo entre nosotros, besos robados en los toneles, promesas susurradas bajo las estrellas. Eres diferente, Javier, me dijo una vez, su mano en mi pecho. No como los lamebotas de mi padre. Pero ella eligió el lado ganador. Cuando me echaron, Elena no llamó, no escribió. Su silencio fue una puñalada más profunda que las palabras de su padre. Ahora, allí estaba, en mi viñedo polvoriento, vestida con un abrigo de lana fina que gritaba privilegio.
Javier. ¿Qué haces aquí? Papá dice que estás loco, que intentas copiar su cubé. Me enderecé, la podadera aún en la mano, goteando savia como sangre. ¿Copiar? Él me robó. Elena. Tu padre me robó todo, mi idea, mi dignidad. Ella bajó la mirada, pero no negó. Es negocio, Javier. El Rioja es guerra. Únete a nosotros de nuevo. Papá. Lo siente. Mentira. Lo vi en sus ojos, miedo, no arrepentimiento. Álvaro la había enviado como cebo, para medir mi debilidad. La tentación me arañó el alma. Elena era hermosa, un bálsamo para mi aislamiento. Podía imaginarla en mi cama improvisada, susurrando perdón mientras el mundo se desvanecía. Pero el odio era más fuerte. Dile a tu padre que su guerra acaba de declararse. ¿Y tú? Elige bando, porque no hay neutrales en esta vendimia. Ella se fue, dejando un rastro de perfume caro que se mezcló con el olor a tierra húmeda. Esa noche, bebí solo, recordando cómo Álvaro había seducido a mi madre años atrás. No físicamente, sino con promesas. Cuando mi padre murió en un accidente de tráctor, un eje roto que yo siempre sospeché sabotaje, Álvaro ayudó a mi familia con deudas que nunca se pagaron del todo. Mi madre confesó una noche, ebria de tinto, él nos usó. Hijo. Tu padre descubrió que Álvaro diluía vinos con mosto barato para exportar. Amenazó con denunciarlo. Y al día siguiente. No terminó la frase, pero yo lo entendí. Asesinato disfrazado de fatalidad. Esa revelación me transformó en un fantasma vengador. Investigué en secreto, visité archivos en la biblioteca de Logroño. Soborné a un viejo capataz de Álvaro con botellas de mi vino crudo. Sí, muchacho, murmuró el viejo, tosiendo humo de puro. Tu padre vio las facturas falsificadas. Álvaro lo calló para siempre. La verdad era un veneno dulce. Álvaro no solo me había humillado, había matado a mi padre. Y ahora pretendía devorarme a mí. Construí mi vino como un arma. Mezclé tempranillo con garnacha de viñas salvajes. Agregué un toque de mataro para acidez punzante. Fermenté en barricas robadas de un vertedero. Lo llamé venganza pura, pero para el concurso, lo rebauticé Alma de Rioja. Cada cata era un ritual, probaba, escupía, ajustaba, imaginando la cara de Álvaro al ver mi etiqueta en el podio. Elena volvió 2 veces más. La segunda. Trajo una oferta, papá te da una participación del 5% si retiras tu muestra. Rey. Amargo. Dile que se la meta por donde escupió mi vino. La tercera vez. Fue diferente. Lloró. Javier. No entiendes. Papá está enfermo. Cáncer. No es el monstruo que crees. Mentira otra vez. O tal vez verdad a medias. El cáncer come el cuerpo, pero el alma de Álvaro era de granito. La abracé por lástima, o por debilidad, y nos revolcamos en la paja del granero. Fue sexo furioso, como una tormenta en las viñas, uñas clavadas, gemidos ahogados en sudor. Al amanecer, ella se fue sin palabras, y yo me odié por ceder. El concurso se acercaba. Semanas de tensión, mis vides sufrieron un mildiu tardío, y el prestamista llamó exigiendo pago. Vendí la alianza de mi madre, un relicario de oro de mi abuela, para comprar fungicidas. Eres un demonio, Javier, sollozó ella. Esto nos deja en la ruina. Pero la ruina ya era mi hogar. Llegó el día de la preselección en Madrid. Viajé en un autobús destartalado, mi botella envuelta en trapos como un niño frágil. En el Palacio de Congresos, entre trajes caros y copas relucientes, sentí el peso de sus miradas. Presenté mi muestra al jurado, 3 enólogos venerables, ciegos a las etiquetas. Interesante complejidad, murmuró uno. Un Rioja con alma rebelde, dijo otro. Pasé.
Mi vino avanzó a la final. Esa noche, en un hostal cutre, recibí un mensaje de Elena: retírate. Papá sabe que eres tú. Te destruirá. Sonreí al teléfono. Demasiado tarde. Mi amor traidor. La venganza ya fluía como un reserva envejecido. La final del concurso nacional era un circo de egos en el corazón de Madrid, bajo los techos abovedados del Círculo de Bellas Artes, donde el aire olía a ambición y añadas pasadas. Yo llegué como un intruso, camisa planchada por mi madre, corbata prestada que me ahogaba como una soga. Alrededor, los titanes del vino español, bodegueros de Ribera del Duero con relojes que costaban fortunas, sumilleres franceses con narices como radares. Y allí, en el centro, don Álvaro Mendoza, flanqueado por su séquito, su bastón de caoba golpeando el mármol como un veredicto. No me vio al principio. Estaba ocupado, posando para fotógrafos. Su cubé mi cubé robada, refinada con toques suyos en una mesa de honor. La habían llamado legado eterno, una ironía que me revolvió las tripas. Me colé entre la multitud, copa en mano, probando muestras ajenas para calmar el pulso. Elena estaba a su lado, radiante en un vestido rojo como sangre de tempranillo, pero sus ojos me buscaron. Cuando me encontró, palideció. Intentó acercarse, pero un guardia de seguridad, seguramente sobornado, la retuvo. El jurado cató en silencio. Primero, los favoritos, un Priorat mineral, un verdejo etéreo. Luego, mi alma de Rioja. La vertieron, giraron, olfatearon. El jefe del jurado, un barbilampiño de Valencia llamado López, frunció el ceño. Bold. Demasiado audaz para un Rioja tradicional. Mi corazón se hundió. Álvaro, notándome por fin, se acercó cojeando. Su sonrisa una guillotina. Ruiz. Qué patético. ¿Crees que este brebaje de garaje competirá con mi legado? Sus palabras fueron un susurro venenoso, pero suficientes para que cabezas se giraran. Un crítico murmuró: el pupilo loco. Sentí el calor subir, la humillación de Aro renaciendo como un fuego. Prueba tu propio veneno, Don. Repliqué, empujando una copa hacia él. No, gracias. Prefiero no envenenarme con imitaciones. La multitud rió. Un coro de llenas. Elena intervino: papá, basta. Pero él la ignoró, golpeando su bastón. Este chico es un ladrón de ideas. Pregúntenle cómo copió mi fórmula. Mentira pura, pero pegajosa como resina. López alzó la vista: es cierto, señor Ruiz. Negué con la cabeza. Voz ronca: es al revés. Él me robó. Murmullos. Álvaro contraatacó: pruebas, muchacho. O cállate. No tenía pruebas, solo cicatrices. Me retiré a un rincón, sudando, mientras cataban su vino. Aplausos. Exquisito, exclamó López. El ganador provisional, legado eterno. Caí de rodillas en los baños, vomitando bilis y sueños. ¿Todo para esto? El prestamista llamaría mañana. Mi madre perdería la casa. Llamé a Elena desde un teléfono público: dile a tu padre que ganó. Pero no por siempre. Ella sollozó: ven a casa, Javier. Podemos arreglarlo. Colgué. No había arreglo, solo escalada. Regresé a La Rioja como un perdedor coronado. El pueblo chismeaba: Javier, el loco, humillado de nuevo. Mi madre me abrazó. Sus ojos hundidos: ven de la tierra, hijo. Empieza de cero. Pero el cero era mi enemigo. En cambio, cavé más profundo. Soborné a un laboratorista en la universidad: análisis químicos de mi vino Besas. El de Álvaro. Resultado: idénticos en composición base. Prueba. Pero no bastaba. Necesitaba un arma letal. Entonces,
El twist que me heló la sangre, una carta anónima llegó a mi buzón. Tu padre no murió por accidente. Mira el eje del tractor. Atentamente. Un amigo. Corrí al cobertizo familiar. Saqué las piezas oxidadas del armario. El eje, limado. Deliberado. Fotos granuladas adjuntas en la carta mostraban a un joven Álvaro cerca del tractor esa mañana fatal. ¿Por qué ahora? El remitente, Ellen. Elena Mendoza. Ella me había traicionado de nuevo. O salvado. La confronté en un café de Santo Domingo de la Calzada, bajo la lluvia que azotaba los cristales como dedos acusadores. ¿Tú? ¿Por qué? Ella tembló. Cigarrillo en mano, lo encontré en sus papeles. Javier. Después de su diagnóstico. Papá. Mató a tu padre por celos. Tu idea original era de él, pero tu padre la mejoró y se la negó. Álvaro lo aplastó. Literal y figurado. Lágrimas. Te amo, Javier. Ayúdame a destruirlo. Desde dentro. La propuesta era un laberinto, ella filtraría documentos internos de viñedos eternos, facturas falsificadas. Diluciones ilegales a cambio de mi silencio sobre el asesinato. Juntos. Lo hundiríamos financieramente. Sin sangre en las manos. Pero el amor es ciego. Y yo era tuerto de rabia. Acepté. Nuestros encuentros se volvieron clandestinos, en moteles de carretera. En viñedos abandonados. Sexo como venganza compartida. Susurros de planes entre jadeos. Lo dejaremos en la ruina, prometía ella. Y luego. Huiremos a Galicia. A empezar de nuevo. Pero la ambición es un vino que se pasa. Preparé una segunda muestra para un concurso original, infundida con hierbas prohibidas que daban un matiz ilegal, un riesgo calculado para aprobar límites. Gané. Y el premio me dio visibilidad, artículos en El País. Menciones en blogs de enoturismo. Álvaro contraatacó, demandas por difamación. Rumores de que yo usaba aditivos químicos. La guerra se volvió pública. Un duelo en las páginas de La Rioja. Mi madre cayó enferma entonces. Estrés. Dijeron los médicos en el hospital de Logroño. Es por ti, Javier. Murmuró desde la cama. Tubos en brazos. El odio nos está matando. Hice las paces con ella, prometiendo parar. Pero parar era rendirse. Elena me trajo los documentos, pruebas de evasión fiscal. Vinos adulterados exportados a Europa. Suficiente para una denuncia anónima a Haciende. La envié esa noche, desde un cibercafé en Bilbao. Al día siguiente, redadas en viñedos eternos. Periódicos gritaban, escándalo en El Rioja. Mendoza bajo investigación. Álvaro, arruinado. Me llamó voz quebrada por primera vez. Ruiz. Fue un error. Perdóname. Colgué. Dulce, pero incompleto. El premio nacional aún pendía, y yo lo reclamaba. La investigación de Haciende fue un huracán que arrasó las colinas de La Rioja, dejando viñedos eternos como un cadáver desollado. Periódicos sensacionalistas lo llamaron el fin de un imperio, con fotos de Álvaro esposado saliendo de su mansión, el bastón olvidado en el barro. Yo lo vi en las noticias, desde mi cocina humilde. Una sonrisa torcida en los labios mientras mi madre dormía en la habitación contigua. Su respiración un silbido frágil. Elena me llamó histérica, lo han detenido. Papá niega todo. Pero las pruebas. Javier, fuiste tú. Mentí, no sé de qué hablas. Pero ella sabía. Nuestros encuentros se volvieron paranoicos en parkings oscuros de Nájera, donde el olor a gasolina se mezclaba con su perfume. Lo merecía, susurraba ella, pero sus ojos decían traición a su sangre. Ahora, ayúdame a salvar lo que queda. Cásate conmigo, Javier. Heredaremos ruinas, pero juntos. El amor me tentaba, un vino suave después de añadas amargas. Pero el odio era mi tanino, lo que daba estructura.
Rechacé. No construyo sobre tumbas, Elena. Tu padre cava la suya solo. Ella se fue furiosa, prometiendo venganza propia. Poco sabía que su traición era el catalizador de la mía. Volví al vino con furia renovada. Mis viñas, milagrosamente salvadas del mildiu, daban frutos maduros, racimos hinchados de jugo púrpura, como venganza condensada. Fermenté en secreto, agregando una cepa rara de sira que había importado ilegalmente de Francia, para un matiz ahumado que evocaba hogueras de poda. El cáncer de Álvaro avanzaba, decían los rumores. Elena me envió fotos anónimas, él en una cama de hospital en Vitoria. Tubos y máquinas pitando como juicios finales. Culpa me roía. Un gusano en la barrica. Era justicia. O solo sadismo. Visitaba a mi madre diariamente. Ahora en recuperación. Y le contaba versiones edulcoradas. Todo va bien. Mamá. El vino fluye. Ella sonreía débil. No dejes que te convierta en él, hijo. Pero yo ya lo era. El prestamista, oliendo sangre, exigió pago doble. Amenazó con quemar mis viñas. Lo enfrenté en un bar de fumadores en Calahorra. Navaja en el bolsillo. Paga o arde, gruñó. Le di un cheque postdatado y una advertencia. Tócalo. Y te ahogo en tu propia orina. Gané tiempo. Pero la deuda era una espada de Damocles. Entonces, el conflicto social estalló. Los viñateros locals, leales a Álvaro por generaciones, boicotearon mi cosecha. Nadie compraba mis uvas, cooperativas cerraron puertas. Traidor. Me escupían en el mercado de Haro. Un grupo de jóvenes, hijos de capataces, destrozó mi molino una noche, prensas rotas, barricas astilladas. Desperté con el olor a humo. Llamas lamiendo el cobertizo. Llamé a bomberos, pero el daño estaba hecho. Seguros negaron daños intencionales. Por enemigo público. Desesperado, busqué aliados. Encontré a Tomás, un enólogo renegado de Rivera, ex socio de Álvaro que había sido expulsado por demasiada honestidad. Nos reunimos en una taberna de Briones. Copas de vino peleón entre nosotros. Mendoza me arruinó, contó. Cicatrices en las manos de peleas pasadas. Te ayudo. Pero a cambio, 50% de tu producción. Acepté. Juntos, reconstruimos, él trajo contactos. Yo la pasión. Tomás era el mediador perfecto, cínico, pero con un código. La venganza es un vino largo, Javier. Hay que dejarlo respirar. Elena reapareció como un fantasma. Embarazada. Tuyo, dijo en un motel de Arnedo, su vientre apenas hinchado bajo la blusa. El mundo se tambaleó. Padre, en medio de esta carnicería, aborta si quieres. Escupí, pánico disfrazado de rabia. Ella lloró. No. Lo criaremos lejos de esto. Pero necesito que pares, Javier. Papá confiesa todo, LG. Las diluciones. En su lecho de muerte, te perdona. Mentira, os suplica. La toqué. Sentí el latido bajo su piel. Un hijo. Mi redención. O mi ruina. Prometí una tregua, si Álvaro se rinde públicamente. Retiro la demanda pendiente. Ella partió a negociar. Días después. Un video, Álvaro en TV. Voz cascada, Javier Ruiz es un genio. Mi error fue no verlo. Mentira piadosa, pero suficiente para calmar a Haciende. Las cargas se aligeraron, su imperio se salvó, cojeando. Pero yo no paré. El clímax se acercaba, la gran final del premio. Ahora en Bilbao, con jueces internacionales. Mi vino, perfeccionado con la sira, era una bomba. Tomás Cató, esto no es vino, es dinamita. Elena me rogó, no vayas. Por el bebé. Ignoré. La ambición me cegaba. En el viaje a Bilbao, un accidente, mi coche patinó en lluvia.
Voló por un barranco. Desperté en hospital. Costillas rotas. Elena a mi lado. Fue sabotaje, dijo un policía. Frenos cortados. Álvaro. O sus leales. El odio renació, puro como destilado. Bilbao era una bestia de acero y niebla. El Guggenheim brillando como una copa invertida bajo la llovizna vasca. Llegué cojeando a la Azcuna Centroa, el venue del premio, con vendas bajo la camisa y Tomás como muleta moral. Si ganas, es el fin, murmuró él en el taxi. Si pierdes, al menos sobrevives. Sobrevivir ya no era opción, solo triunfar o morir. El salón de catas era un templo, mesas de cristal. Luces LED que simulaban atardeceres riojanos. 200 invitados en smoking. Álvaro no estaba, su cáncer lo confinaba a una silla de ruedas en aro, según Elena. Ella sí, en primera fila. Mano en el vientre. Ojos suplicantes. Ignoré. Enfocándome en la mesa del jurado, 7 expertos, incluyendo a López y un italiano legendario, Bianchi. Cataron en orden alfabético. Mi alma de Rioja fue el penúltimo. Lo vertí yo mismo. Manos temblorosas pero firmes. De las viñas de cenicero, dije. Voz ronca. Un tributo a los traicionados. Murmullos. Giraron las copas. Olfatearon el buque, vainilla ahumada. Bayas oscuras. Un filo de sira que cortaba como navaja. Bianchi alzó las cejas, audace. Un Rioja que muerde. Luego, el de Álvaro, legado eterno. Traído por un asistente. Cataron. Asintieron. Clásico. Equilibrado. Dijo López. El silencio se estiró como un corcho atascado. Bianchi se levantó. Necesitamos una cata a ciegas final. Solo los 2 finalistas. Corazón en garganta. Nos vendaron los ojos a los productores ridículo, pero protocolo y sirvieron muestras numeradas. El jurado deliberó en una sala aparte. 40 minutos que fueron eternidad. Pasé, sudando, evitando los ojos de Elena. Ella se acercó. Javier, por favor. Papá muere. Este escándalo lo matará. Él me mató primero. Sí sé. A mi padre. A mi alma. Ella retrocedió. Lágrimas como gotas de condensación. Anunció. Luces bajas. Spot en el podio. López, el ganador del Premio Nacional al Mejor Vino Tinto. Por innovación y pureza. Alma de Rioja. De Javier Ruiz. Aplausos ensordecedores. Me subieron al escenario. Copa en mano. Flasazos cegadores. Besos de jueces. Abrazos de extraños. Bianchi me susurró, tu sira es el secreto. Brillante. Pero riesgoso. Legal. Sonreí, todo en el Rioja lo es. Entonces, el twist que partió el mundo, puertas traseras se abrieron. Policía irrumpiendo. Javier Ruiz, por adulteración y sabotaje Vigikieler. Esposas frías en muñecos. Elena gritó, no. Tomás palideció. ¿Qué? Pruebas falsificadas, análisis mostrando aditivos ilegales en mi vino. Huellas en los frenos del coche. Álvaro había contraatacado desde su cama, sobornando al laboratorista que yo usé. Caos. Me arrastraron, flechis como balas. En el calabozo de Bilbao, solo con mis pensamientos. Entendí, Elena. Su embarazo era cebo. Sus documentos una trampa para ganarme confianza. Me había grabado confesando el SIRA, el sabotaje planeado. Traición doble, hija del monstruo. Llamada a mi madre, hijo. Resiste. Pero resistir era ilusión. Juicio en Logroño. 3 meses después. Álvaro testificó por video. Demacrado pero triunfante, Ruiz es un criminal. Intentó destruirme por envidia. Elena, hinchada de embarazo, juró, lo amaba. Pero mintió. Mi abogado, un novato pagado con deudas, balbuceó.
Condena, 10 años por fraude y tentativa de homicidio. En prisión. El clímax se volvió interno. Célula húmeda en extremera. Olores a moho y desesperación. Escribí cartas a mi hijo no nacido. No soy tu padre. Soy un fantasma. Mi madre visitó. Envejecida, perdóname por no detenerte. Tomás envió libros de enología, el vino espera. Javier. Pero el verdadero clímax vino 6 meses después. Álvaro murió. Infarto. Dijeron. En su testamento. Legó todo a Elena. Y una nota para mí, ganaste el premio. Pero perdiste el alma. El verdadero maestro perdona. Mentira final. La prisión era un barril sellado, donde el tiempo fermentaba en amargura y los hombres se pudrían como uvas pisadas. Yo, Javier Ruiz, el genio del Rioja, barría pasillos y lavaba platos. Mis manos antes delicadas para copas, ahora ampolladas y sucias. 10 años se estiraban como una añada eterna, pero el odio se diluía, dejando pozos de H símbolo 1E1 y H símbolo 1E-ADN. Soñaba con viñas, no las mías, sino las de mi padre, ondeando en brisa veraniega. Elena visitó una vez, con el bebé en brazos. Un niño de ojos míos, cabello negro de ella. Su llama Mateo, dijo, voz quebrada. No vine a torturarte. Vine a liberarte. Explicó, el sabotaje era de sus leales, no de ella. Grabaciones falsificadas por Álvaro en su lecho de muerte. Un último golpe. Te amé de verdad, Javier. Pero elegí la sangre. Le di un dedo a Mateo a través del cristal, dile que su abuelo era un monstruo, pero que el vino purga pecados. Ella trabajó en mi apelación, testigos. Análisis independientes probando la pureza de mi sira, una cepa debatida. No ilegal. 2 años después. Libertad condicional. Salía un Rioja cambiado, viñedos eternos subastados. Elena regentando una bodega modesta con mi receta original. Mi madre había muerto en mi ausencia. De pena silenciosa. Su tumba en cenicero. Bajo una vid que planté de niño. Lloré allí. Solo. Regando la tierra con lágrimas saladas. Reconstruí. Tomás me esperó, socio fiel. Compramos una finca pequeña en San Vicente de la Sonsierra, bautizada Redención. No usé sira, volví a raíces puras, tempranillo honesto. Garnacha silvestre. El primer vino, hijo del río. Mateo creció visitándome, aprendiendo a podar con manos pequeñas. Elena y yo. No éramos amantes, pero aliados. Compartíamos noches de catas, discutiendo taninos como viejos enemigos reconciliados. El premio nacional de aquel año lo gané de nuevo, limpio. Alma renovada. En la ceremonia, dediqué a mi padre, a mi madre, incluso a Álvaro, el Rioja nos rompe para rehacernos. Aplausos. Elena sonrió desde las sombras, Mateo en brazos. Pero la venganza deja cicatrices. La sociedad riojana me toleraba. No amaba. Rumores persistían, el asesino del vino. Un intento de envenenamiento vidrio en una botella me recordó que algunos odios no fermentan. Tomás murió de un infarto trabajando. Su último aliento, eres el maestro, Javier. Ahora, enseña. Enseñé. Abrí una escuela de enología para hijos de viñateros pobres. Gratis. Mateo fue mi primero alumno. Su risa como burbujas en espumoso. A los 50. Escribí Memorias, sangre traicionada. Un bestseller que expuso las sombras del Rioja sin nombres. Solo verdades. La muerte vino suave. Como un tinto viejo, un paseo por las viñas. Sol poniéndose. Mateo a mi lado. Papá, valió la pena. Sonreí, el vino no pregunta. Hijo. Solo fluye. Caí. Corazón parando como un corcho final. En mi funeral, Elena vertió una copa sobre mi tumba al verdadero maestro. El Rioja siguió.
eterno, bebiendo de mis cenizas.